Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 13, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Taingen kiangah ralhrang pasarih an thianfai. Paletwa mi raltlan 300 kiangkap an dam lo. PDF in ralhrang 50 an kap that. America in ralhrang lamṭang an hrem tum ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Taingen kiangah ralhrang pasarih an thianfai. Chin ramkulh Tidim peng Siyin hmunram Taingen khua ih a thlengmi ralhrang ralkap pawl cu CDF CDM Siyin le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in November ni 12 sun ah bom an puah hai ih ralhrang lam minung pasarih hrawng an thi tiah rallam thuthang hrampi cun an sim. Taingen a thlengmi ralhrang ralkap pawl cu mawṭaw thawn hmunram nawr an tum nain ke in an feh sal. Bom kan kamnak hmun an thlen zawngah kan puak hai ih minung pasarih hrawng an thi tiah rallam thuthang laknak hrampi in an sim. November ni 7 sun khalah khan Taingen khua ih a thlengmi ralhrang ralkap pawl cu CDF CDM Siyin ralkap le ṭangtlang mipi ralkap pawl in bom an puak hai ih minung 20 tlun thi in hriamhma ngah an tam zet. Tidim khuapi ihsin ralhmai sialtu ralhrang ralkap 400 hrawng le CDF CDM Siyin ṭangkhawm mipi ralkap pawl cu Tidim le Taingen karlak ah pehzom in an kap aw ih November ni 9 sun ah khan ralhrang ralkap pawl cu Taingen khua an thleng. Kale khuapi in Chin ram lamah hmunram nawr ih a somi ralhrang ralkap pawl cu CDF CDM Siyin ralkap le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an kap hai ih hmainawng lan thei loin Kale le Tidim karlak Mualpi khua ah umhmun khuar in an um lawk nain November ni 13 zinglam ahcun Kale in Mualpi khua ih a thlengmi ralhrang ralkap pawl cu tufang ah Taingen khua an hong naih cuahco thlang tiah theih a si. Cuvek in Chin ramkulh Tidim peng ah ralhrang ralkap le Chin dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl karlak ih do awknak ruangah raltlantu tualsung mipi 2000 tlun an um ih cu pawl hrangah poihruak bomnak pawl an ṭul zet tiah khuami pawl cun an sim. Kale, Taingen, Tidim zin ah ralhrang pawl cun October thlacem lam ihsin ralkap thazaang hmangin ralhmai an sial ruangah hmunram um mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan hai. Tufang ah Kale, Taingen, Tidim zin tluan ih ummi Sezang khua, Sozam, Aluai, Taingen, Suatling, Hriangzing, Theizang, Mualpi tin khuasung um mipi pawl cu a himnak an kiangkap ih khua pawl ah ral an tlan. Raltlan pawl hrangah a inn sivai pawl tlunah thlatang caan kan thlen zo ruangah hnipuan hlum siseh, zansim puan pawl kan ṭul zet tiah raltlantu pawl cun an sim. A thupi bikmi cu ei in a si ko. Tu hi a dai tuk zo tikah puan pawl khal kan ṭul zet. Boruak thleng awk ruangah dam lo khal kan tam zet. Cu ruangah sivai pawl khal kan ṭul tuk tiah Mualpi khua raltlantu mi pakhat in a sim. Tufang ah Tidim peng ah hin raltlan pawl bawmtu hi an um lo tluk a si tiah theih a si. A hlan ih ralhrang pawl hmunram an nawr lai ahcun bawmnak pawl kan ngah. Ramdang ih thleng khomi pawl in in bawm bik cu si ko. Kanmah lam khal in kan ngahmi zat in kan ṭhen aw cio. Tu ahcun bawmnak pe in a hlutu an um nawn lo tikah kan harsa zet. Zianghman le ṭuan ding a um lo tikah hrekkhat cu mai ṭuanmi ei in midang hnen ih nihlawh pek ih ṭuantu pawl khal an um. Cuih hna khal cu nitin ṭuan ding a um lo tikah simfen le ei in lamah a remcang zet lo tiah raltlan pawl hrang bawmnak ngah ding ih hnaṭuansaktu pakhat in a sim. Tidim khuapi ihsin thazaang hmangin hmunram nawrtu ralhrang ralkap pawl cu Chin dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl in an rak do nain tufang ahcun Tidim le Taingen zintluan cu ralhrang pawl in an control zo ih Taingen khua ih ralhrang ralkap sakhan kung khal an control thei sal zo. Cuih ralhrang pawl cun Taingen le Kale zin cu control thei sal dingah ralhmai nawk dingin an timtuah ih Mualpi khua ih umhmun khuartu ralhrang pawl khal Kalemyo ihsin ralthuam, ei in pawl telin an ralkap thazaang khal an bet. Paletwa mi raltlan 300 kiangkap an dam lo. Chin ramkulh Paletwa District Sinletwa ṭaihne ih mipi le thilphur kongkhomi minung 300 kiangkap pawl in sungdok tlangrai an ngah ih cuih sungah minung 30 pawl cu besia zet in tuamhlawm rero lai an si tiah Arakan hardamnak hmunpi lam cun an sim. Arakan hardamnak hmunpi pawl ih an sim dan vek a si le Chin ramkulh sung ih Paletwa hmunram hi Arakan Army AA controlnak pengpi a si. Sungdok tlangrai hi November ni 4 sun ihsin a suak thok. Tuihsun ni tiang ahcun a caan khel tein damlotu pawl hnenah tuamhlawmnak kan fehpi thei. Ramri a pehtlaih awkmi India ram Mizoram kulh, Lawngtlai District Kaki khua, Kuiṭin le Lungṭin ihsin a thokmi sungdok tlangrai cu Paletwa mipi pawl hnen khalah a thleng. India ram ihsin a suak thokmi hi sungdok tlangrai hi pakhat le pakhat sawn awk a ol zet. A caan khel tein tuamhlawm man lo ahcun nunnak tiang a liam theimi a si. Tufang ah Arakan harhdamnak hmunpi ih poihruak hnaṭuantu NGO pawl kom, a pehpar awmi pawl kom pawl thawn komkhawm in hnaṭuan tlangnak, hi sungdok tlangrai nat kan kham theinak dingah le a hlankhan ihsin hi nat kan kham theinak dingah hmalaknak kan nei rero lai. A caan khel tein damlo kan tuamhlawm thei ruangah damlo besia zet pawl khal an ṭha vivo thlang. November ni 4 sun ihsin sungdok tlangrai kan tuamhlawmmi sung le hmalaknak kan neihmi tuihsun ni tiangah zatek sungah 5% an dam thluh zo. Paletwa thawn ramri a dai awmi khuate lam ih midamlo pawl khal kan tuamhlawm. Sungdok ruangih a thleng theimi nunnak liamtu an um lonak dingah a hlankhan ihsin si kan dawt. Harhdamnak hrang theih konak kan sim. Hi sungdok nat hrik kan cimhmit tiang tuamhlawmnak hna kan ṭuan peh vivo ding a si, tiin Arakan harhdamnak hmunpi lam cun an sim. PDF in ralhrang 50 an kap that. Sakai ramṭhen Kanbalu District le Suibu District sungih hmunram nor dik lo zet in tualsung mipi thattu le hrem rerotu ralhrang council pawl ih ṭamma 33 ralhmai sialtu pawl cu November ni 12 zinglam nazi 9 hrawngah nasa takin an rak do ih ralhrang pawl cu ralhmai sial lan theitu khal an um nawn lo. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang minung 50 an thi. Ralhrang nunglai ih minung 15 an kaih thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet an laksak ngah thu Sakai ramṭhen sungih cangvaihnak tuahtu PDF cun thusuah an tuah. Dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si le Kanbalu hmunram Wattu khua ih ralhrang umhmun khuarnak ihsin Khin U peng lam ih hmunram nor ralhrang council pawl ih ṭamma 33, Kerang Battalion Khalaya 111 le Pyusawṭhi komkhawm thazaang mipum 100 ralhmai sialtu pawl cu Kanbalu hmunram thlanglam ih Cinṭai khua lamah kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin kan rak do. Suibu District lamah hmunram nor in sualsuahnak thawn cangvaihnak tuahtu le mawhnak nei lo tualsung mipi kai in hremtu, tualsung mipi umnak inn urkangsaktu le dik lo zet in tualsung mipi hnen ihsin tangka latu ralhrang pawl cu November ni 12 sun ah Kanbalu District sungih cangvaihnak tuahtu PDF Special Battalion, Yi U peng sungih cangvaihnak tuahtu PDF Ruwan pawl kom, Suibu District number 3 Battalion Khin U, number 25 Battalion Ṭansi le a dang ṭangrual mipi ralkap pawl thawn nasa takin kan rak do. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam. Cuih tlunah ralhrang nunglai in kai ngahmi kan neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet khal kan laksak ngah. Hi hmunram nor ralhrang pawl cu nazi 3 sung do awknak kan fehpi. Ralhrang pawl cu hmailam nor lan theitu khal an um nawn lo. Ṭamma 33 ih ralhrang ralbawi telin ralhrang minung 50 kan thianfai vekin ralhrang nunglai in minung 15 kan kai ngah. A dang ralhrang pawl cu lu le taw hman mang nawn loin Wattu Pyusawṭhi camp ah an tlan hlo thluh. Nasa tak ih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang pawl hnen ihsin MA1 pakhat, MA3 pahnih, MA4 pakhat, G3 pasarih, MA6 pakhat, MAM pakhat, kabai panga, thlidawm pakhat, jammer tum pakhat le ralthuam dangdang kan laksak ngah tlunah raldonak hrangih hman poimawhmi tam zet kan laksak ngah. November ni 13 zing tiang ahcun hmunram thianhlimnak kan tuah thluh hrih lo. Nasa tak ih ralhrang do awknak kan fehpi hnuah Monywa khuapi dunglam ralhrang hmunpi ihsin a hong kaimi helicopter pathum pawl cun Khin U le Kanbalu pehtlaih awknak ah ṭum hnih in bom in thlak nain kannih ṭangrual mipi ralkap lam mithi le hriamhma ngah kan um lo. A tlun ih hmunram nor ralhrang do awknak sung ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Kanbalu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Kanbalu District sung ih cangvaihnak tuahtu Pa Ka Pha, Kabu Ṭaine sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Kabu District sung ih Pa Ka Pha, Ceuhdai peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Ceuhdai District sung ih Pa Ka Pha, Yi U peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Khin U peng sung ih ralhrang dotu Pa Ka Pha, PDF le tualsung mipi kilhimtu Pa La Pha pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah dothlengnak tuahtu ṭangrual mipi ralkap lam cun an sim. America in ralhrang lam ṭang an hrem tum. America rammi pawl bat hrim in online tangka bawmnak pawl ah DKBA ralkap le hotu pali a simi Saw Sadi, Saw Sing Win, Saw San Aung le Sain Caw Hla pawl cu US in hremnak an pe ding, tiah America Treasury Department in November ni 12 sun ah thu an than. America rammi pawl bat hrim in cyber bumawknak hnaṭuannak ih teltu ralthuam kai pawlkom pakhat a simi Democratic Karen Benevolent Army, DKBA parah phihkhamnak tuah in dantatnak an pek ding thu America phihkhamnak ah DKBA hotu pali a simi Sai Caw Hla, Saw Sati, Saw Sing Ui le Saw San Aung pawl khal an tel tiah theih a si. Cuih tlunah DKBA thawn kom aw ih a tuahtu Trans Asia International Holding Group, Thailand Company Limited le Trust Star Company Limited pawl khal siseh, Thailand rammi Chamu Sayong pawl khal hremnak pek an si. Dik lo zet ih hnaṭuannak center ah minung ruk tongmi wanṭhan pawl bumnak ih an ngahmi tangka thawn DKBA in ṭihnung zetmi cangvaihnak pawl hrangah bawmnak pe in an hmang tiah theih a si. Myanmar ram ihsin a cangvaimi misual pawl cu online bumawknak pawl cun America pawl hnenin dollar billion tam zet an fir tiah Treasury Department Assistant Secretary for Terrorism and Financial Intelligence Johan K. Harke in a sim. Hi network pawl ah hin minung pawl khal an fir ih Myanmar ram sungah a nasami ral an suahter. Hi cyber misual pawl cu khuitawk hmun khalah an cangvaih a si hmanah an thuhla hliakhlaitu ding le America sungkua pawl hnen ihsin hlawknak an lakmi ihsin kilhimnak ding hrangah kan neihmi lamzin phunphun thawn hmalaknak kan nei ding, tiin a sim. Culawng si loin America FBI telin a cozah agency pawl telmi online mibumnak center dik lo zet ih hnaṭuannak donak pawlkom Scam Center Task Force khal an din zo thu an than ih America rammi parih an bumnak pawl an siatsuah ding thu theih a si. Task Force pawl cun a cozah zung, intelligence agent le prosecutor pawl cu South Asia ram sungah dik lo zet ih hnaṭuannak a nasat biknak hmun le hruaitu pawl a simi Myanmar, Cambodia le Laos ram pawl cu a hleice in cakfel in hremnak pe dingin hna an pek hai. Online ih mibumnak center dotu ding pawlkom cu America OFAC, ramdang pehtlaihnak minister zung le a dang agency pawl thawn ṭangtlang in a cozah neihmi lamzin zate hmangin mibumnak hmun pawl donak, America thilri pawl kilhimnak, sunzatlak tongmi pawl kilhimnak tuahsak an si ding, tiin an sim. America in 2025 kum May thla ni 5 ah ralkap kumhnuai BGF hotu Saw Chit Tu le a fapa pahnih a simi Saw Thu Emu le Saw Chit Chit pawl thawn America rammi siatter theitu minung firnak le cyber bawmnak pawl ih an tel ruangah Transnational Criminal Organization, TCO, tiin an ruat ih hremnak an pe. 2025 kum September ni 8 sun khalah Cambodia le Myanmar ram hrambun company 12 le minung pahnih, BGF hotu Saw Chit Tu ih kuthnuai pahnih pawl khal hremnak an pek sal. A hleice in South Asia ah a ummi pawl in America rammi pawl cu bat hrim in cyber mibumnak pawl thawn an bum hai. America pawl in South Asia ah a ummi bumnak pawl ruangah a mal bik dollar 10 billion an sung zo tiin an ṭuat. A liamcia zomi kum hnakin 65% in a karh. America rammi pawl cu bat hrim in tangka pawl an firsaknak, cyber bumawknak an tuahnak hmunhma pawl cu Myanmar ram Kayin ramkulh Myawaddy kiang ih ummi Taichang Park a si ih, cuih dik lo zet ih hnaṭuannak center cu DKBA controlnak hmunram ih a um thu theih a si. Taichang online tangka bumnak center cu DKBA ih Sai Caw Hla le Trans Asia pawl in an dinsuahmi a si thu DKBA cun Taichang hmunhma cu himnak a laksak lawng si loin, cuih building sungih an hrenmi an firmi pawl parah rapthlak zetin hremnak an pek thu khal theih a si. DKBA ralkap pawl in an kut khit ih an hrenmi pawl an vuak velh lai video le zuk pawl a suak ih, an mifirmi pawl cu electric shock ih vuaknak, a cimnak khaan ah hremnak le a dangdang hremnak pawl khal an pek hai. DKBA cu China ram ih misual pawl thawn hnaṭuan tlangin rit theih si, minung firnak, ralthuam le hramlak ramsa zuarnak, culen tangka firnak pawl khalah an tel thu theih a si. America cozah in Trans Asia Company, Trust Star Company, DKBA ralkap le Sai Caw Hla pawl cu America himnak, ramdang pehtlaihnak, sipuai ih hardamnak, tangka lam dinhmun hrang ṭihnungza an si tiah an ruat ih hremnak an pe. Cuih tlunah DKBA ih Commander in Chief Saw Satil, DKBA General Saw Sing Wui, DKBA Chief of Staff Saw San Aung pawl khal America in phihkhamsaknak dantatnak an pek tiah ramsung thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.